Malawi Today. Anthu amalawi ife tamenyedwa kumavoti. Anthu akufuna kungotenga mavoti taonani. This is Lilongwe City Ngwenya constituency. Kandi ame yakuti inangobwera kumenya ma monitors. Akutenga zitani, akutenga ma ballot boxes. Zitavuta wina candidate ataba ma results. Kodi Malawi tizikhala choncho. This is Lilongwe City Ngwenya constituency. Anthu awavulazidwa ndi ame yakuti ka. Imene imamenya anthu osalakwa just because ndi ma monitors akuteteza voti yawo. Ena aso akubwera chifukwa galimoto inali yapang'ono nditangobwesa anthu 5 koma anthu more than 10 amene amenyedwa. Ena ndi achipani cha DPP, ena ndi achipani cha UTM. Tamenyedwa ndi MCP ndi gulu lawo la ame kainatengedwa kuti ame unprofessional ame like that one. Tufuna nkhani ipite kwina kulikonse adziwe. Panopo tiluka mu Central Hospital. Tikuchokera ku polisi kukawale sana tithandize a OSC. Nkhani atakuidziwa kale kuti anthu awamenyedwa koma sanafune kuti thandize. Muone these are machani zipyera zachani ndi ambirimbiri ndi mwana wankazi wosewa akupanga papa. Chonde tithandizeni amalawi tizikhala chonje chifukwa cha mavoti. Yes. Tikungo sikiratu ndi tutiyambe Nkatabe North imene yoyo pama president. So Nkatabe North udali 9,433 votes imene amapikisana ma president kumene koko you can see kuti projected winner kumene koko and verified ndi Professor Peter Mutharika amene apeza 4,942 votes imene ili 52.4% ya ma votes amene wawa amene akubwera pachiwiri pawo ndi Dr. Lazarus Makase chakwera with 2,203 votes imene ili 23.4%. Number 3 pali Daliso Singano Kabambe 1,506 votes imene ili 16%, followed by Dr. Joyce Banda of People's Party 347 votes imene ili 3.7%. Again, the difference between projected winner and the runners up the 2,739 votes kusonza kuti pamenepo Mutharika asogula ndi 2,739 votes mu constituency imene ya Nkatabe North. Vayana tipite ku parliamentary, tipita ku parliamentary amene tokola kumene ku Nkatabe North ndi Mackenzie Nkhwazi amene apeza 4,670 ndipo akusogola ahead kwa achiwiri amene ali pa number 2 Ephraim Nyirenda Malawi Congress Party Chiume. Ephraim Chiume Malawi Congress Party ndi 2,066 votes chifukwa Chiumeo apeza 2,604 votes. Pachitatu pali Chris Kanyasho UTM adali uje na mene da klapo anduna. Yes kumaso I think ada wina kumene kwet. Yes nde apa ali apeza 1,947 votes out of the 9,553 ndipo ali ndi 20.4%. Kenaka Moses Piri Alliance for Democracy amene wapeza mavoti 199. Omaliza Kennedy Msisia amene Kennedy Msisia People's Party apeza mavoti 133. Chabwino mwina tipite ku constituency ina ukuthi tikufuna kuti tione kuti yes kuti na ameke atha kubwera kuzabweresa uje ndinali Nkatabe West tinali North wanje tipite no Chintheche. Yes tikapita ku Chintheche no tapita ku Mpamba. Nkatabe Mpamba Chintheche ndi pamwamba pang'ono. Chintheche Nkatabe Central Nkatabe Central Chintheche
Yes, that's the one. Yeah, Chinteche. Okay, so Nkatabe Chinteche kumene koko kunali 11,122 votes imene akanganirana pamene popo Professor Peter Mutharika projected winner unofficially with 5,373 votes imene ili 48.3% of the 11,122, followed by Dr. Lazarus McCarthy Chakwera of 2,365 votes imene ili 21.3% of that vote. The difference between Mutharika and Chakwera the 3,080 votes. Pa number 3 pamene popo kanga tikusinthana pamene popo Dr. Joyce Banda, that's another story yoti tikambirane kuti Madam Joyce Banda ukuku mwaona it, maybe influence ya ada 1,863 votes imene ili 16.80% ya mavota amene wa followed by Daliso Singano Kabambe 1,004 votes 9%. Magamba mwina influence ya retired Chief Justice Richard Banda kuti ukupoti iwa machokera ku Nkatabe. You think kuti that's why we are seeing kuti mina my Joyce Banda now moving to position 3, displacing Akabambe amene malo ambiri amakhala kuti amakhala pa number 3. Yes, it could be. It could be. But anyway, I would have wanted ntadziwa exactly mene amachokera within Nkatabe kuti Chief Justice Opuma kuti amachokera necessarily which area. I'm not sure if this is the area because kumene koko I would expect mwina amenya kumavoti mwina ochulukirapo. However, ndimanena nkhani ya ku Nkatabe kuti ku Nkatabe generally MCP imachita struggle. You remember nazanena mawa amenewo. Yes. Kumeneko Mutharika 5,373 and Chakwera 2,365, kusiyana ni mavoti 3,008. Maybe also just to say kunena kuti palibe kusiyana kweni pakati pa Joyce Bandawa nda Chakwera, because if you see this is almost close to 2,000, 1,863. Pomwe Chakwera ndi 2,365. So not 600 votes. Yes, and in terms of percentage, we had 16, we had 21. So kind of very, very tight. But however, giving Mutharika a big lead in terms of percentage, 48% kumeneko. So for me, it would be interesting kuti tikamaliza Nkatabe tuoneso chitunzi kuti chitunzi chimenechi chiufanana ndi chitunzi cha Ukalonga. It will be very interesting to see. Otherwise, mwina tita kusintha ndikupita ku parliamentary kwa Phungu kumeneko within Nkatabe Chinteche constituency. Ndipo Noah Chimpeni ndamene akuoneka kuti izawayendera achipani cha People's Party. Very interesting. Very, very interesting. Now, my dynamics is manager. Ngona ndipo. Koma timafuna kuti data izichita verified. Zinthu ngati zimenezi. Kuti People's Party 3,395 ndamene akuoneka kuti yayi asogola. Achiwiri awo nda UTM. UTM apeza 2,732 amene nda Wellington Mwale. Ndipo pachitatu pale Liston Manda a Democratic Progressive Party amene wa alima voti 2,658. Kenaka pa number 4 pale Alik Tindwa amene alindi 1,182. Guess what? Kujani manena zone ya kuti ukuku Malawi Congress Party akubera number 5. Ndipo kumene kwa Henry Chinjati ya Malawi Congress Party apeza mavoti 443. Komanso nthawi zina mwina imakhala nkhani ya candidate. Because mukaona Chakwera. Mukaona Chakwera. Ana pa mavoti anali pa number 2. Yes, with 2,000 something. Koma MP wa Malawi Congress kumene ku Achinjati apeza only 443. Kenakati ndi a Margaret Mwase, I think it's supposed to be a Margaret Mwase, a People's Development Party PDP amene apeza mavoti 389. Kenaka a Victor Shua Alliance for Democracy apeza mavoti 251. Kulupila kuti ndi omwewa. Very interesting, very, very interesting. And ngatisa kulakwisa amene wa akhala MP mwina oyamba wa PP so far pa area mavota amene kapena kuti zigawo zimene ife
taulusa kapena kuti kuyang'anira pa mavoti amene abwera kuno ku dashboard yathu ya Times. Yes, Wayana, I think titha kupitilira. Maybe you can pick another constituency kuti ya Chinteje taiona. Mwina ija imabwera Pemba ija. I think si iyo. Iti imene? Iyo. Yeah. Imeneyo ndiya no imene taiona kale. Nkarabe West. Yes, imene taiona kale. Yeah, Nkarabe West taiona ndikumbukira achiumya. Then tipite mwina ku ini Nkarabe chani? Anali nake mati Central taiona. Nkarabe Central. Yeah, sit naione. Kwa afu Kaunda. Yes. So mina mungo pita kai ku presidential and take us through the presidential results. So Nkatabe Central kunali 13,651 votes amene aponyedwa kumene koko amene anagawidwa motere kumbali ya president Professor Peter Mutharika projected winner officially with 7,926 votes imene ili 58.1% ya votes amene wao, which are 13,651, followed by Dr. Lazarus McCarthy Chakwera with 3,609 votes, 26.4%. The difference between Mutharika and Chakwera is at 4,317 votes separating the two. And then followed by Daliso Mayonanaba, back to Minima Kalamuja. So yes. I think Mwina retired. Yes. Justice I know. Yes. So Daliso Singano Kabambe taking 1,121 votes, meaning the 8.2% of the 13,651, followed by Dr. Joyce Banda of the People's Party with 502 votes, 3.7% of the vote. The ndikupita kuma parliament. Yeah, ndikupita parliamentary. So tikapita kuma akwa Pungu muona kuti a very familiar name, Simon Vua Kaunda, DPP amene wa projected winner ndi 5,369 votes, ndipo kumeneko inali very tight, very tight chifukwa Raphael Muhone amene anayima ngati independent angosiyana nawo mavoti follow. Yeah, komato ndiyo pweteka. Mpuno ndipaka. Iyi ndiyo pweteka. Bagila zake wayana zima kala mpuno ndipaka. Mpuno ndipaka. Ma percentage chimodzimodzi 38.8%. Ndipo kumene umati kodi ndi ndani pa muzipata mesana vote tione sasa yeselekeza kwera kuti amene wadichita betray ndani koma very close. Ian Changa Amalai Congress party amene wakwera pa number 3 ndi 2,535. Kenaka Russell Manda IUTM amene wakwera ndi mavoti 495. Tikapita paliso omaliza Alliance for Democracy mavoti 67. Now you would see here kuti unless otherwise kuma sindi kuona kuti PP inapanga feature candidate. Ndekuti amaona iwo kuti ma chances awo ambiri anali kuchinteche. Yes. So they didn't even feature a candidate. I'm thinking kuti Raphael Muhone our team wadziwa, he has been around for quite some time. I'm thinking kuti manthazi na anthu amafanana maina, but he's been around. But if you see the margins, he should be the one. Yes, he should be the one. I'm also thinking he is the one. He should be the one. You can see kuti anathamangisa ndithu Avua Kaunda. I remember nthawi inake officially anali patsogolo. Anthu mpala namba kumanena kuti Avua Vuda. But he center imeneyi ife tatseka now and officially ikuonesa kuti ndi Avua Kaunda as a projected winner. Chabwino. Tichoke kumeneko tipite ku Nkarabe Mwina South. Ku Nkarabe South tatitengere ku presidential results Wanda. Okay, so Nkatabe South presidential elections kumeneko kunali 12,226 votes amene aponyedwa, ndipo Professor Peter Mutharika atengako 6,247 imene ili 51.1% of the 12,226, followed by Dr. Lazarus McCarthy Chakwera with 3,142 votes, yomwe ndi 25.7% of 12,226. Pa number 3 pali Dalitso Singano Kabambe with 1,364 votes imene ili 11.2%. Dr. Joyce Banda People's Party
873 votes, 7.1%. The difference between Professor Mutharika, who is the projected winner unofficially, ndi Achakwera amene akubwera pa number 2, the 3,105 votes. Wayana. Yeah, as I keep on saying, my differences are akumakhala in thousands. Yes. Timakamba apa japonena kuti avua ndi amhone akusiyana ndi mavoti folo. Koma tikapita ku president kuoneka kuti Mutharika akumachita lead ndithu significantly. Both kumene tinali ku Karonga komanso apapa ku Nkarabe. It's also interesting mwina to just note kunena kuti ku Nkarabe komwe kuja kumene timanena kuti ayi amayi Joyce Banda anakwatiwa kumeneko. Koma ukaona ku Nkarabe South muona kuti mavote awo quite insignificant. 873 pamene anzawo akumenya ma 6,000 ma 3,000 out of the 12,226 iwo atenga 873. So I think zakulintaje zija it must be true. But anyways, sounds very close to home. Yes, very interesting. Tipite kwa aphungu. Yes, tikapita ku chisankho cha aphungu zosatira poyamba pali Emily Piri UTM. Quite interesting. Chifukanga nisa kunama Mai Woyamba tikatenga Karonga ndi Nkarabe. Mai Woyamba Emily Piri UTM. And also UTM uyo fuka kwina kuja UTM amakhala patali koma apa okuoneka kuti kumeneku zawayendera mavoti 3,614 kudusa nzawo ndi 1,369 kapena tinena kuti kudusa iwo amene ala achiwiri amene akuoneka kuti kusendera pafupi Kelnes Kaoa awanda independent 2,245 votes. Pa number 3 pali King zina ndi kuti chani mwina ndi choncho King amene ndo Malawi kama tikamfufuze amala Congress Party King 1,906 votes ndipo iwo ali pa number 3. Pa number 4 pali Edna Manda at DPP amene apeza mavoti 1,755. Pa number 4 is it number 5? Yes, number 5. Number 5 Ernest Kazolo amene independent 1,220 imene 9.8%. Kenaka Letne Nkata independent iso amene 1,132. Victor Chirwa People's Party interesting. Yes. 341 votes only. Pamwe Edwin Banda another independent apeza mavoti 182. So timakamba za azimai Emily Piriwa akuoneka kuti umene kuku ngati if all factors remain equal amene wande kuti ayiphula ku Nkarabe South. Nkarabe South ndiye kuti machita border ndi Nkhotakota, is it? Yes, exactly. Machita border ndi Nkhotakota North. So mwina titero chifukwa nthawi pali ina again ikumabwera kuti Nkatabe Mpamba tasika ukagwira chakumwambako tikamafika ku west kuja. Remember west navuta kuti tipeze pamabwera imakanga tikulowera na ndina tione iyi imene ndi Nkarabe West imene tapita kukale then tipite iyi ndi Nkarabe South imene tuchoka ichi chinteche kanga ti apa pali awiri apa pali Nkarabe Central tinapita ku Central kwa kaunda ku Central then apart from Central ndiye kuti Nkarabe Central tipite iyi this one Nkarabe Mpamba so presidential yes Nkatabe Mpamba presidential 11,604 votes yemene amakanganirana kumene koko with Professor Peter Mutharika and officially getting 7,764 and Dr. Lazarus Makase Chakwera and officially getting 1,916. It means kuti Professor Peter Mutharika pamene popo projected winner with 66.9%
percent of 11,604 votes. Achakwera kusalira ndithu kumene koko ndi kwa Peter Mutharika ndi 5,848 votes. Pa number 3 pali Dr. Dalitso Kabambe with 726 votes, imene li 6.3%. Kenaka Dr. Joyce Banda 726 votes, 6.3%. Pali zoti tinene kapena I think same story. Koneka kuti ndi same story ndithu, and ndakhala ndikumanenabe kunena kuti izizi ndizofunikira kwa inu amene mwina mukusegula mwayesi kumene kapena mukuonera kumene muli pasamba mchezo Times 360 Malawi, kunena kuti kwa ine awa ndi maganizo anga mwina izi zinali zofunikira zichitike kuti aliyense ayimepa yekha kuti zitha kudziwa kuti Dalitso Kabambe ali pakuti, Joyce Banda ali pakuti. Ndiye mukamakhala kuti mukambirana zinthu amakhala kuti mukudziwa kuti aliyense ali pakuti, komanso zimapasa mwayi kuzipani kuti akonze akamazapita ku chipani chisankho chinacho cha 2030 azitha kumaona kuti uku tidapanga motere. Koma mukakhala kuti nthawi zina muli mu alliance simungathe kudziwa kuti kodi ife kumene koko tinapanga perform motani. But otherwise this again is a big margin. True. In fact one of the biggest margin so far ku Nkatabe biggest margin ndi ku Nkatabe Mpamba kumene tikuona kuti Mutharika apambana kapena kuti akusogola ndi mavoti ochuluka ndithu. I think ndi imene pomwepo ma parliament sizinaone. Parliamentary. Yes. Parliamentary ku Nkatabe Mpamba oyamba nda Jacob Mtambalika amene nda independent. Ndiye timaona kuti chaka chino mwina ma independent amenyaso kwambiri, but so far kukalonga kuja Nkatabe tikuona kuti zipani zimene zatenga ma city ambiri kapena zikuoneka kuti zitautenga ma city ochuluka. Jacob Mtambalika apeza mavoti 6,871, ndipo achiwiri kumeneko nda Julius Chiwoni DPP apeza mavoti 3,686. Now compare, mukachita compare ndi mmene amenyera president DPP kumaonabe kuti kumeneko mwina anthu amaonabe kuti yayi uku ku president it's okay, koma ku MP bola independent. Ndiye kuli Dickens Chua Malawi Congress Party amene apeza mavoti 647. Ndiye kuli David Katete David Katete Alliance for Democracy 248 votes. Sylvester Kasambala amene wapeza mavoti 111 da People's Party, ndipo Simon Mwale AFP mavoti 79, omaliza nda Maureen Piri independent mavoti 43. Kwa tikatete nene utamaliza Nkatabe? Yes, I think tikatene ndo kuti Nkatabe tayimaliza komanso tayitseka imene yoyo ndo kuti po imene yoyo tatseka kuti Nkatabeyo I think kwa ifeyo malizatsa ametala ndira amene wawa ngomaliza. Koma meti manene anthawi zonse kuti these are unofficial kapena unverified results. Malizatsi eni amapereka ndi Malawi Electoral Commission ameki amene lamulo ndi amene limalola kutero. So zonse zimene tikuzani ifeyozi ndi unofficial results. Musazitengere kuti at times anena ife siti nanene kunena, ife tikungonena kuti zimene atolera tolankhani zathu zimene tapanga. By the way wayana kuli chitimu cha anthu chimene achikugwira ntchito anthu a Mulungu kuti manambala alowe imene momwe ife kumabula kumanena panopa sizophweka. In fact mwina kungo osati kulula za kuchipinda koma kuathandiza amene amaikonda Times kuti tili ndi team force, tili ndi team ya anthu 81 imene kugwira ntchito pa zisankho zokhaza alipo ena amene sakusizi kuakhuza koma amene ali directly involved ndi nkhanza zisankho anthu 81. So as a company we're very committed kuonesesa kuti chisankho chitakava kuti ma details onse atuluke Amalawi anthu adziwe mudziwe kuti zisankho zaenda bwanji munavota, ndipo your will should come out. People should know what the people of Malawi have decided. Mwinanso sindikudziwa kuti nthupi mukumva bwanji panimuona ngati tipange break taima kwambiri miyendo iko mandingobwerekaso kuthokoza kuti wayana anthu amene amaziwa za manambala amaziwa ndithu kuti manambala kuti mwalowese kenaka mubwere kumauza anthu maina kuti you can touch your numbers and say kuti yes these are our numbers. So ife tikusamalitsa tikusuntha ndithu mutakuona tikufuna titasuntha kwambiri kuti tikamabwera ndi update ina izaoneka kuti mukutuzanso zomwe zija zimene mmatuza mapasti 12 muja, but bear with us, we can't just
just come here and start telling you numbers that will change significantly. It will throw everyone ndekuti kuti palibepo chimene tapanga. So kuli bwino uchedwe koma zimene utabwerezo uzibwera zinthu zoti mukhoza uzigwira ni manja kunena kuti yes izi ndi zokuti feso timakhutitsidwa kuti tatenga bwinobwino kusiyana ndi kungopupuluma kunena ndikuzasemphaniratu ndi zina zimene akhoza kuona kuti amalizeka kuti credibility pamenepo ndekuti gone through the window kapena drain or whatever it is. So I just wanted to emphasize on that. And wayana ndiye sakuti ngati mwina tichokere ndi yomwe ija tikumabwera ya ujenija ya national yes muti ya national tinalowa ndi ya national panopa tingobwera ya kuti ndingoichita update imene ikuti igwirizane ndi nambala iyi. So nambala iyi imene zigwirizana ndi you can see kuti nambala ija ikuyenda apati ndi 1,395,215 and that's what you can also see here. Yes. 1,395,215 so is kuti iyi ikuyankhulana ndi nde tituluke ndi kuti as at 26 minutes past 12 yes by 18 September 2025 with 395,215 votes that we have entered into our dashboard. Yes. Distribution of that is as follows. 742,381 apita kwa Professor Peter Mutharika a Democratic Progressive Party imene ikuonesa kuti ndi 53.2% ya this number. Pachiwiri pawo pali Dr. Lazarus McCarthy Chakwera amene atenga 490,965 of this number. Okay, imene ikupereka 35.2%. Number 3 ndi Daliso Kabambe UTM amene atengapo 73,407 yomwe ili 5.3% of this number which is 1,395,215. On position number 4 apatumaika follow kaye ndekuti ndi My Joyce Banda of People's Party with 29,240 votes imene ili 2.1% of this number. Achunga ayi pamene pande kuti feso tisanzike tikupasireni kwanza ku Blantyre kwa TV studios mzinda wa Blantyre kumanso ku wireless ya Times Radio kuti apitirize kumalandira zosatira zosiyanasiyana zimene atolankhani athu akutipasira kuchokera kuma constituency osiyanasiyana dziko lonse la Malawi. Ngowakumbutsa Malawi kuti tili pa Times 360 Malawi pamenepo ndi pasamba la Facebook. Ngati simunachita subscribe pangani subscribe nditu. Ndiponso tili pa wireless Times Radio, tilinso pakanema 11 number 1 Times Television TTV. Kungofuna nditu kukulimbikisani kuti ngati mukufuna zinthu kapena kuti zosatira zimene pamawa simungazanene kuti iya kodi izi bwanji malo ake kapena kopita ndi ku Times Group. So ine malo mwa Wanda Msisia. Yes. Ndinangofuna ndakumbuse kuyankhula choncho kuti please bear with us. Tikachita go back to Blantyre. Yes. We may not be getting zotsatira zambiri chifukwa malo ambiri zapita anozi kufika ku district tally center. So atolankhani athu azikhala at district tally center pamene pazana. So mukamaona kuti pena pali kagapu kuti bwanji simukutiuza it means ndekuti kumekuko traffic ikuchepa ndekuti traffic yambiri mwina padakali panono izichokera kunoko. So while we are taking a short break, bear with us ku Blantyre kwa kamakhala kuti sakunena pafupi because kwayamba kuchepa ano ntchito yambiri yamba kubwera kuti kutalisonta. So expect to hear more from us more than mwina what you're going to hear from Blantyre. Actually ndimacheza ndi Asangwani. Yes. Mwafrirwa. Yes. The other day akumake ndiye timacheza ndiye akunena kuti inetu ndinakulangizani kuti siku loyamba ku National Tally Center sikukhala kanthu inuyo mnakangoti iya mudikire ngati mufuna kuti muzilondolese kuno bwino mwina mnakakhala kuti nonse mupite kuma constituency kena kande muziyenda kuzafika kuno koma ifeyo timafunisisa kuti tikhale ponse ndipo konseko tiliko National Tally Center from day 1 tinaliko mkuno kuma districts tiliko mko kwina kulikonse tiliko ndipo tionesesa kuti Malawi tikuwauza chuchuchu wazosatira
za zisankho zimenezi mpaka kufikira pamene abungwe la Malawi Electoral Commission alengeze kuti wopambana presidential election ndi wakuti, wachiwiri ndi wakuti, ndipo pa MP nawonso afotokozera kutena kuti awa ndi amene akuoneka kuti akayimirira Malawi ku nyumba ya malamulo kuyamba chaka chino cha 2025 mpaka chaka cha 2030. Ndiye tasanzika kale. We hand you over to our studios in Blantyre, Scott Road, General Corner. Over to you.